Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Solusi Obat. Nah teman-teman, kali ini kita akan mereview obat bodrek, flu, dan batuk berdahak. Sebelum kita ke pembahasan atau sebelum kita mereview bodrek ini, marilah kita bersolawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Insya Allah kita akan mendapatkan syafaatnya di hari akhir nanti. Amin ya robbal alamin. Nah teman-teman, di sini kita sudah memegang obat yang namanya bodrek, flu, dan batuk berdahak PE. Nah warnanya hijau dan merah ya teman-teman, bisa dilihat bersama-sama. Nah satu box ini teman-teman, satu box ini jumlahnya 25 blister, 4 kaplet lapis 2. Nah, dan bodrek ini sudah berlabel halal, bisa dilihat bersama-sama ya teman-teman, sudah berlabel halal dan dia berkode biru. Nah, apa biru ini? Sudah sering saya katakan bahwa biru itu adalah obat bebas terbatas. Nah, kemudian kita langsung ke komposisinya teman-teman, kandungannya. Nah, di sini ada beberapa kandungan dari bodrek, flu, dan batuk berdahak ini. Yang pertama paracetamol. Sama-sama kita ketahui bahwa paracetamol ini untuk menurunkan demam, nyeri, dan sakit kepala ya teman-teman. Kemudian ada phenylephrine. Nah, phenylephrine ini teman-teman fungsinya untuk mengatasi flu, dongestan flu ya teman-teman. Kemudian ada guaifenesin. Guaifenesin ini untuk batuk berdahaknya ya teman-teman. Kemudian yang terakhir ada bromhexin. Nah, bromhexin ini biasanya adalah obat pengencer dahak. Obat ini dapat digunakan pada batuk berdahak yang susah keluar. Bromhexin tersedia dalam berbagai bentuk sediaan ya teman-teman, seperti tablet, sirup, larutan, dan suntik. Nah, di sini kita coba lihat lagi ke samping. Kita coba baca. Nah, di sini ada komposisinya. Komposisinya sama seperti kandungannya tadi, teman-teman, sudah kita bacakan. Perbedaannya di sini ada jumlah miligram per dosisnya ya, teman-teman. Nah, paracetamol 400 mg, phenylephrine 10 mg, guaifenesin 100 mg, bromhexin 8 mg. Nah, untuk indikasi meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Nah, di sini ada dosisnya juga teman-teman. Dosis dewasa 1 kaplet 3 kali sehari. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Jangan terkena paparan sinar matahari langsung ya teman-teman, karena dapat merusak kualitas obat atau merusak obat. Nah, di sini ada sedikit pemberitahuan atau perhatian warning ya teman-teman. Tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simpatomimetik lain, misalnya ephedrine, fenipropanolamin, dan pseudoephedrine ya teman-teman. Penderita tekanan darah tinggi berat dan yang mendapat terapi obat antidepresan tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Kemudian hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke. Bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Nah teman-teman, jadi sedikit informasi bahwa bodrek ini diproduksi oleh PT Tempo Scan Pacific TBK Bekasi Indonesia ya teman-teman. Nah, ini sudah berlabel BPOM ya teman-teman, BPOM RI, Rakyat Indonesia, Republik Indonesia. Nah, jadi itulah sedikit informasi tentang bodrek, flu, dan batuk berdahak PE ini teman-teman. Semoga bermanfaat. Jangan lupa share karena bisa membantu teman-teman kita yang membutuhkan informasi tentang obat-obatan khususnya bodrek, flu, dan batuk berdahak ini ya teman-teman. Nah, terima kasih, sampai berjumpa di video berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.